Ia e koe whakalofa ma whawhiroa i aku le pa ia ma le mamalu uo ma paanga i Samoa ngei ai maise so o se i kū o le ngei lalolangi ki ngā makamama kua o uso ma kua whawhinge whaapea o ngai whangau. E le whangalo inga fo'i au aunga o lea kua o loo fia fia e mā fuka mai le vilo le fia fia ma le ata mā lore soifua karikongu o loo manguia o kou uma i le anga le lei o lea kua. Ai avea ia le ngei kaini ma le ngei vilo e whailoa kuai ma whaamangingo kūlanga uma ma la asanga ua o iai lo ngei kangaka. Kaluai ua loanga kousi le fia whaafikauli sa kupu i le vai aso ua kea. Sa la longa i lava le whaangongoa ma le maasi yasi. Ke le fo i o kala ma komengi maka ngā e le aise whaamaongia e le maua ai se whialofangi e le maua ai fo i se fisosoangi mo wa umalo ukau mwhai vai vai. Ai sa kua kupea i le akua ma whaukua mai o umakua i se kali. Ke le fo i o ngisi o uo sa le mapure wala au mai whawhikailo o koua lofa ma whaukuanga kurou lava. Ele ai ua ali o san io lea ua maua le kali e le kakau fo inga whau wau le kālengi ai loo e leo mangingo le maka o le vai e kusai ma mea ngā kukupu mua o lea ua savali ngei le koru maa singa kalunga u koe fo'i i le mako ainga kalu ai ua whaasai le whawhinge mangisi o le ainga na koe whaingia o vilo lua o le whaonga lea o le ingoa ari o au ki whanawera vesan lua o le whaonga lea o le ingoa i o sefa masoi e le whawhinge i lunga o le Facebook e komengi engi upu masoa makali aku ai kangaka ai o ika e le whapenga e iai fo i masarusalonga i lunga o kalangoanga friends ma I love you wai ai ia o lunga lava o suwanga ai ua ou i loa le ao ngā o au vilo o lo o maua ai sisi ala ngā kupe ke le maua i akungu ua lo o alofa mai i se lengi ma kwele sa o ngā fo i e kausi ai le whangau sa kala kupe ai fo i le whawhinge sari e peila o lo whaangongoanga le ngā ala i loa ngoaru ese mai ai ai ua avea lo vai ma lo ua avea lo valea ma lo vai ua kaumawhai le fili e whaaleanga se mea o lo o kaumawhai aku wai ai o lo o la longa pea le fia kaukua e ala i le kālengi o lo o ngofua u i lo u ainga ma kaumawhai le kālengi ua maua e ngisi o fisosoangi mai e iai ngisi o lo o ngā lulua i le kaimi ngei lunga le YouTube channel ia male miki afu ia lea e vivesi ai ngei ai o mea lava sa o manga o iai e le ai fo i se mea o le a o kalangoa i sesi e winga i le mea o ke manga o ai leanga o lea ua ngofo au i lo u ainga ua mai kauinga fo i le kele o aka vilo e kangaka lava mai kauinga fo i le kele o vilo kangaka lava i ngei e kaumawhai e whaaleanga loka kaumawhai o lea fo i ua kaumawhai yaku le miki afu ai kurioso mai ma whai fasisilanga se o ka uwalea i kangaka o lo o fia fisosoangi mai e ala lea i le mafua anga lava i le ise mafua anga e kasi po o se fisoka inga i le miki afu ma le mea leanga o kouki ngā ai e whailoa ku fo'i o le ingoa le i o sefa masoe e pule lava e ingoa nga whai ingoa i au e o umakua ua o mania ai fo'i e whai ei le miki afu kalu ai le ngei ua sea solo e kangaka le post ale whawhinge ma whaasese inga ai o kou ai lo o wau lea o ngofo i lo u ainga makala ngoa makangaka o lea e maua mai ai le fisosoangi ua uma fo inga wala au si o uki ngā si ma finge lea
e faile miki afu ma whaamalulu i ai e kusa makomengi ua ka uvale ai longa ingoa ia e loo fia ola lava le whawhingi o lae kele anga kupe ola le lei i Amerika. Ai so ia ko ke whaape ngā peika koe le ongi loku. Sa ili mua peke malama lama ile ingoa le kangaka ma iai se whaamaongia o kōkua inga o ngā whakua kaukala ai lea. Mori sila fia ia ua umanga mā kaukala ngoa ma ngai o umakua ma lo uainga o tio ele koe foi. Kele foi o whaaluma inga male makanga o lo uainga i kala ai sa ongo sai pea ia e maua ko olua ai le koe maua se ki ngā masika mā. O le a koe whauau o ka kōwilo o le fia ma le ata. Si o ka koua kungu e whailoa ku foi o le ka kou miki afu o loo whaakauinga pea i le online. Whaafikai i a la kou sa whaakau le la kou ofu. Mo ka kou i ngei sa moa e kau ngu mai le ka kou ofu le masinga fou e fua i waalele. O kupe maua i le ofu o lea ise me popole ai fua ua umanga mā koukalangoa i ai. Ofu mo oe tupe mo au. Maia kau kua ngā ma o kou le Facebook le alu le ngō i o sefa masoe awange i koe alu ai sesi o le whawhinge lai whaongaanga mai la o Facebook o levanga ngalo ia au le password. O le a koe a maka o ka kou vilo. Kae au e le koe moku a le a whauwau pea ka kou vilo. E la kunga ale o ka kou vilo e pai lava i le kunga mau se i kulou le upu ma le whafonga anga o Samoa e le koe moku ka kou vilo. Ai ia manguia kele fe au mangaruenga o le aso o ki alofa kele mo o kou soifua ma ia manguia o fia ma le ata o le ato e whauwau o tatou vilo o wha malulu watu. A whaifo i ua tau le tautamali i tau whafonga anga i se upu ua watu le vilo le neitai au malu avi pulenga stau fingalo. A tonu fo i au ngā fo i tau whautuanga mati ma inga fo i wa au mai. Ia lewa mafua i fo i ona toe whauwau tatou vilo ia ele pele fia mafuta pe ia o tau e tau mawhaifa fia o tau ai ia ngale leile atua mo o tau ia maua pele le ola male malosi tama matua tina matua o uso matu whawhine ai meise alu mawhanau e lo o tupua e o la tau ola e lo o tautua i tutonu a inga o ngu uma e kale sia ai alo fatele mo o tau o le ato e whauwau o tatou vilo ai lo o laswa tai au ia le a latu tatou vilo ka ko fia iai ka plesiu vi ia le tua wha malulu atu a whaifo i wasasi se ngana i le nei vaenga le aso malu i pulenga stau fingalo soifua ma ia manuia.